Akwande Mzansi, ibizo lami nginguthando Mahlangu, indebele elihlakaniphileko nelifundileko. Bakwethu sigadangisa eGood Life Studios. Ningasilandela kuma social media wonke ama platform ethu. Njenganje ufuna imininingwane ezeleko nasi la. Ukuthi nawe ungafika njani lapho ufane nathi angikhambi ngedwa ke. Akwande Mzansi, lami ibizo ngincobile ngokwamasuku, umntazana othengisa ku R573. Angitholakala lapho kuphela, angitholakala konke. Sise studio sakantwana Focus. Intwana ezimamelayo. No lapho kodwa uqinisile ngijama nawe. Of course. Bakwethu namhlanje asikhambi sodwa ke kazi. Sinomvumi, sinomlingisi, wakhe waba likhansela na kanje. Sinokhansela. Khansela yi. Ya bakwethu namhlanje sikhamba noMoses uTunwana kwaKwaMahlangu. Tunwana kunjani? Tunwana. Hey, lochani mkhalangani. Yeah. Lochani namasuku nivukile. Sivukile Tunwana. Gimlo. Yeah. Ngifuna ukuthi sithome la ithoma khona. Aha. Ukhulelephi, ufundephi? Yeah. Why bathi ngTunwana? Tunwana. Yes. Ngabelethelwa la ePitori. Yes. Nesibhedlela bathi Kalafong. Ngiyavuma. Mara uma bekalapha eDenelton ePhuku, angazi iPhuku yayazi. ePhuku kulapha ekhethe emkhulu kulapho. Bathi ubaba sebhokono duku. So isipede sisuka la. Iye. Namanye amalimi sintwana inyana sikhona. Ngafunda ePhuku Primary School. Bengafika ebangeni lesine. Yes. Nakosa ngiyeke lesihlanu ngachange kwakhiwa iNyakhorwana. Lesikoko esinye bathi iNyakhorwana. Ngachinga kiso from lapho isemalayinini. Khona eDenelton lapha emalayinini. Mapikiring batsho njalo kaSpeki. Okay. Yeah. From lapho ngachinga eThejani. Secondary school. Nangikhamba ke kwavela ukuthi hayi ubaba ungebhokono tu. Yeah. Ngathi hayi khona. Gogo ufuna ngiyomfuna lo baba. Yeah. Ngena kunamraro. Yeah. Ngasuka ke lamasuku ngathi hayi athi ngiyobuka lo baba ngamthola. Ngithola ibhokono tu. Same time kumthola ngamthanda ngathi hayi ngiyatshintsha. Ngaphuma eThejani kayibhokono tu kenansi indlela. Ubaba ukhulu lapho principal ngafunda lapho ngaceda ugrade 12 khona. Mara ngifike sengenza ugrade 11. Wo uthi ufike nebhono tu? Nangenza ugrade 11. Ufuna umnyaka? Iye. Yo. Nanoma kungasiminyaka. Mara uthi ufike na wenza ugrade 11? Yes. Yo. Okay. Ngibe ngiphasela ugrade 11 nangiphuma eThejani. Ngiyavuma. Ngachinga khona. Nangiceda ukuthola ubaba ngathi angisabuye lemaplasini. Ngahlala eBhokono tu. Fike isikomplans ezabelwe. Grade 11 no grade 12. Unfortunately bengingasazi isiNdebele. Okay. Ngimswati ngikhuliswa Siswati. Nangifika ke lo khanyana bekubudisi mina ngicede ngo2000 unyaka isikolo grade 12. So nangifika le ngikhuluma Siswati sangidonora isiNdebele. Yeba. Angazi lime lihle nancancabeza. Sangibethe isiNdebele grade 11. Thola manje lo khanyana abo teacher nande bathi ba balancisa okay na ungazi isiNdebele zami isiZulu. Ngale ngibuye esiZulwini ngapha sebafundisa isiNdebele. Sangibetha ka bokhari ukhatsha njalo. Hayi but no buyelela ugrade 11 lo. Uzoba reg. Kuthi usongwana uSkobo uzo. Ngabuyelela ke lamasuku. Ngambetha ngamalengiso. IsiNdebele hawa grade 12. Ngasibetha ngo A. Ngaphuma ngeexemption. Yo. Baba be. Suka lapho ngahlala ngabona ngihlezi iminyaka emihlanu. Ngicede ngo2000. Yes. Ngihlezi iminyaka emihlanu. Kwaba nama auditions. Ngawezwa ke emhathweni omkhulu angazi ngawubiza la. Yeah, ngawubiza. Kwekwezi FM. Bathi ama auditions waka Paul Rapetso. ePride. Oh, yes. Yeah, Paul Rapetso was Institute of Dramatic Arts. Oh, yes. Ngachinga khona. Bekune bazari lapho. Ibazari na uwazi ukulingisa, uwazi ukuvuma, uwazi ukhatsha man. Aha, ngachinga khona. Angifika khona ngathola iposition 1. Ngabatlwebha. Yeah. Position 1 ngathola ibazari. kuPaul Rapetso besifundele siyabuza. Ngirage iminyaka yabambili bekosa ibe mthathu. For sifika kulo wesithathu, ubaba lo wadawa ndoda wena ubukhalikhulu. Enhle nangizokubeka unyaka uzayo. Ngizobe ngiyakubambezela. Khambe ukungena iphasi. Yo. Net ukusuka kwengihlezi 2 years kwaba nama auditions godi. KwakuKwekwezi FM ngaweza uKwekwezi. Yeah. But hey ubaba umbongeni ngeme ufuna abantu ndoda.
Yeah. kunabantu bazokulingisa lapha Yeah. i-Line of the East Oh. ngachinga khona nangifika khona same time azange abajikajika ubaba loyo wathi wena sewune role and okumnandi ngakho umoya wakhe ulali ngokuthula italent bekalibona ubaba loyo azange abalila azange abalabala wathi wena shuthi istory besingana le character engayidlala lapha mara ngoba ngaka audition ngayo wagcina selabhala Character ngawe. yestar ngangena njalo So now mina ngisaba nje ukuthi ufike eBukonotu kwenza i-grade 11 yeah and ufike ukukhuluma iSwati. yeah bengisha So iSwati is bosifunda bosikhuluma ngejardini namkhana bosifunda esikolweni. esikoleni besifunda isiZulu mara iSwati ngikhule ngaso from ekhaya eKhetemkhulu Yes. yeah Oyikhethe emkhulu wakho bebakhuluma iSwati. Maswati bomacedza libombo ngekuhlehletela bongwana Yes. yeah Yes. Kuyamangazake lokhu. yeah so Yo. isiNdebele ngisifunde 2 years mara ngasiphatha ngabo A net lo munye lo singibethe unyaka wokuthoma mara manje hawo ukhari nokurhatsha ngiyazi lihlukana njani Yes. Yo. now So now ukhari KGA bese ukurhatsha RHA Okay. asibambela futhi but ke ngikhalishwe yini ukuthi indaba zokulingisa ezi nokuvuma nokuthanda isikhethu ukuthanda isintu ngisezenze kube lula kuba lula kithi Kunombuzo obalekileko. Aha. Asibuyele kiwo kancane. uTunwana ngubani? Libuyaphi igama laka Tunwana? Yeah. Libuyaphi igama laka Tunwana? well igama likaTulana ngithe ngikhula bengimncane ngomzimba ngingasi nje senginesambhanyana nasi Yeah, lapha nalapha. bengimncane ngomzimba manje ukukhulela emaplasini kufundisa into eziningi ukulusa esikhamba ngenyawo iliva belihlaba kusuthi ngebelo bengikhamba into enye so nangigijima ngiyabachiya right through ngibachiye bengibajamele ngibachiye godi uba mkhulu eKhetemkhulu le wathi hey le ngilenyoni lencane le ngincede lo ngeke nikubambe lo yabo kuthi bamkhulu ananda ngibiza ngoncede ngathi nangifika ngapha kwaNdebele ngabuza uncede yini ngeSindebele Yeah. athi ngitunwana athatha ngaliconvert into utunwana Oh, yeah, okay. Ufike ufunde nansi indlela kuphela evukanza ngofunde ne. ufunda Okay. nathi So now into yokulingisa le ngaphambi kokuthi uye kwa Paul Rapetso aha bese uyithanda namkhana njani? ngithoma esikolweni Wo wayithoma ya esikolweni. bengithanda ukuthi amahlaya eklasini Yes. kwaba nomunye uthishere wangibona wathi hayi man wena ungenze into bathi storytelling ngelemlesini Okay. ananda nginikela ama textbook la afundwa ngifunde ngibamba istory bese ngiyasichaza nangijamela lapha phambili bazwisise ke eklasini ngathi bengenza standard 1 by then Yes. abaqeda ukuzisa baphasa ngami ngayidopa lapho so ngoba lo khake amathuba Yeah. amancane sinande sikhamba nasi stadium siyafika siyaperform njalo njalo siyabuya nanda kupha amasweet basipha amasweet abo teacher bakade Oh, yeah. Yeah. siyabuya ngayibamba lapho so before ngiya ku Paul Rapetso ngithonywa kunandi isokana uyoyo kaNkabinde Oh yes. yeah Yes. ngisuka nayo ngalanda Ngubani ithi uyoyo? Konje beyangubani komkhulu? kukomkhulu bekadlala aseduze nenkosi yeah Oh. Maliyeso. Oh, Maliyeso. Maliyeso. enemswati ke nakanjani mara Straight. isindebele usikhipha ngempumulo Yeah. so ngifika eBhokoloduku Yeah. ngiyacheka bathi kunama group of act iphethwe nguye bekumathendele leso sikhathi azange audition sengangena egroupini kaJoyela Karaka kwathola thina uyangimolda ke ungiletha ekutheni ngoba lokho besidlala ingeketch phela Yes. nje ungiletha ku drama ukuthi understand nje i drama lokho asikwenze yabo imnani ngani drama awukhazi na uhlezi phansi awuthi sengiyasikima ngithi siyakubona Yeah. sikubukele siyabona uyasikima so Ngiyavuma. ibereka nge-action khulu umlomo asiyabona Yes. mara lokha besidlala ingekeshe hayi manje sengiyasikima sengiya kunamasuku yabo wathi hayi leso sketch mfanami asibuye ngapha ya kuye kwangithatha wangiletha kwathola ukuthi uyena bekayenza esikolweni Yes. so nangiyoku-auditiona ngale sengilulekile la ngoba nansi indlela lapha sekangibuyisa vele rehearsa every day Nirihezele nansi indlela. idrama yeah kwayibazibizana into ezi lezi bekuhlangana nge-heritage day heritage twantan Yeah. every wednesday sikhipha ama-5 hop aha naso la beyikhona siya-acta ke thina siyagida indlamu senza zonke into ezo ya Ngithi ukhuluma ngebhayisikopho. hayi ibhayisikopho nayo khe ngayibukela mara net bengingazwisisi kuhle besibukela ngamabhodlela lokhakade ungena ngebhodlela Yeah.
ke wangena ngebhodlela ngangena ngebhodlela kuchisa ujuluke yeah nakungena istering uJackie Chan yes sibetha amanye amaflate sihlubulile sibetha amanye amaflate uthi nasingwenye izoba lamle uyangithola so kwafika phi la ozivulela yakho igroup khona khona lapho kuye uJabulani Nkabinde lo sathi nasiragaraka so leke sengiyakhula kulento ze-acting ngathi ukubuya le Pride ngathi hayi mani into le ngoba sengiyithole ngesikolo senento engajama ngayo ngiyiphathe njengencwadi yabo impepho engangena ngazo kuphi angiyithatheke ngivule yami igroup ngoba yena beselakhulile besela beregela beregela kwa SABC bo isidingo buya khona so angasana sikhathi ngavula yami igroup ngabachova manje inkinga inthoro ne yabona ungabe nithoro une talent bari inthoro azikho iseke okay sesilisa inthoro isekelo ke belikhona lona isekelo belikhona mara isekelo labambala sikhuluma iciso zinthoro ikhulana belikhona bebenza abazali bazobuyela abantwana babo sidlala ama drama ngiyaqoqa abantwana babo vele babuthekile entradini bayazi ukuthi siyareheza weekend sokuperform siperforme konke kwaNdebela i-challenge enkulu kwaba zinthores ukuthi nami kwamina angikhona ubasusa la ngoba ngiyabona ukuthi lo une talent singamphosela kuphi angikhona ufika ngoba nami ngisa audition okay nana nizenza kwinto ezibekungana ukuthi muthi nani booke iwolo nibhatalisa abantu kungena muthi 10 rand anyana leyo 20 rand leyo bengamithi net wathi kuyabhadela kuyokuza abazali aba ngithi ufuna ukubona umntwana wakhe laba abanye bathi hawa uzasabona sokubuyela sketch hawa basilisa sinjalo okay and then uyoyo lo udlala yiphi indima empilweni yakho ene yena nakasukako usuka ngoba kwenze njani yes kuhlazanga usuke ekhaya ngoba seka thola ama gig phezulu okay SABC sekosa ukuchuda njalo akasathola isikhathi esiningi sokuthi azokufundisa ngapha ekhaya so ukuthi angasadrag in a group kwaba ngilokho ukuthi seka phezulu eJozi njalo ngiyamkhumbula kwaba kwenye advert iwinika isathome SABC iwinika ngiyebekathi ngefoni iwinika besela ngapha eJozi okay and eJozi yazi banina namsa banina neJozi namasuku banina neJozi nawubuya kwaNdebele uthi ungena nje noma utalent balibona bathi kwaNdebele akumalanga baqabangela ukuthi sihlalele lesprayed bathule kanti silight duze neJozi okay so sigcine sibarobha nathi na uya le phezulu nathi ubuya ngithi ngibuye eMamelodi nginako phase 3 uyayibona ukuthi net uthola ijob nina nasindaba le kubudisi okay so then uvula yakhe group from lapho iraga isikhathi singangani ngoba ngathi nakhe na practicela endlini abogogo uza kuhle mkhalangana ngivula igroup isinethabo yosihlaba yes ihlanganisa ukugida uactor presenter ngithi sengibuya ngale kuPaul Paul besenza konke besenza performing arts na yonke sengiyabona into okay yena khatshwa so njani bo MCRS besazi ukuvolunteer lapha sifuna ukhatshwa ama practical besenza khona ukhatshwa actor hayi sekhame emaholweni ngale besenza naseJozi sibuya khona manje nangiqeda uvula igroup into abayikinga kakhulu ekhaya izindawo indawo zokureheza kubudisi ngithome nansindlela nangisafunda nansi indlela siyareheza uhululu sangizwisisa kwathoma kwakhiwa amagate ngayimoniwe sareheza hayi moniwe bathi hayi khona ekhiya amagate hayi endlini yabogogo konke lapho ngiyaphaphata net ukuthi abantwana bareheza isebhukunuduku net hlanu kwevukana kulibanga mina ngihlala ngevuka mara bengiya every day sareheza ngelilanga bathi hayi ivekele aningeni yeba avala iminyango singangeni abantwana bayalila lapha bathi i-community wall uyangithola hlake khulu mana sevukani ngibuya khona bakunikeze 1 class babone ngathi into le yakhamba 2 months principal akhat ucabanga ukuthi bekubangelwa yini lo besihlangabezana angazi ukuthi mhlambe kungabi nekolelo kule nto besiyenza nofana njani ngoba besikhelebha abantwana ba mkhalangana besibakhupha abantwana endweni ezihlangeneko ezimochi puzzle besibakhupha bewazi ukuthi umntwana nasichayisa isikolo siphume 2:30 ngo4 ngimfuna kureheza 1 hour ngo5 ufika ekhaya nangabe uyapheka ngo5 uyafika ekhaya uyokupheka umunye uvasize nje wenza besibakhupha maye namhlanje kekake nabe emakholini kenga phatha close to 45 yabantwana in one group abanye bagida indlama abanye khona ebhokonoduku yes so igroup le yabethwa yini ukuthi iragele phambili
ibethwe mamandla kuyabuyelela wenthoro Zinthoro is yeah egroupini phela mntu abantwana abambathe yeah. nabagida indlamba bambatha kokufana naba actor kune ngelimi leseni bayithi costume Ngiyavuma. izembatho ezikhambelana ne character leyo Yeah. na ezinye awuzithola ngithi omunye kosa njengami nje amutsha adlale ichegu uyambona ukuthi ya uyalikhona ichegu mara mntambathe njengechegu ukuthi abambukele kwabona ukuthi hambala Babona ichegu. yeah yayibo Yeah. so kosa uziboleka ngikhambe ngiyangena bazingiboleke njalo njalo zonke lezo zinto zifuna inthoro Yeah. yena une production zonke lezo zinto zifuna inthoro manje into yangibetha khulukhulu bakhulile abantwana and the more bakhula babona ngathi hayi mara into lengathi asindawo And ayindawo vele. yes ayindawo wethe abantwana 5 full years Ish. nagelagela zonke indawo ezinagelagela nokuthola ama-30 sometimes nabasibiza njengakwamhlanga bangenisa eholweni nge-30 ngapha ifuna i-transport Ngapha kosta ubuyelo i-transport. pages ula abantwana bakosa badle na ukhambe nawo Yeah. kosa babuye ngesikhathi yazibona zonke into ezinjalo Ngiyavuma. abantwana bayaduda uyayibona so na ungana kwababiza ngani Ufuna ukuthi sponsorship mna kuthi. aha Oh, i-sponsorship. yes ngiyalizuma Yeah. nami lingilahlekela thuthina nje So now nanoma ungana- ungathi uyayithola nabangathi buyela entweni egade uyenza ngitsho laba sebakhulile uthome ngalaba abancancane usithole sponsorship ungakhona ukukwenza lokho lula ngivuka kusasa ekuseni ngabe ngiyithomile sikhwela indlela ngaphandle kwe-sponsorship akwenzeki kuyenzeka net kubudisa amalanga la Nanje laba kuwe- banje babudisa ikhulu ukudlula laba bakade nyana bebangcono bebalalela hawa nginje ngingtunwana nginamajita angigidela kwisicheme bane ukuba khweza ekoloyini you must know ukuthi bayadla nabafika lapho nje sebasela phela nengiyeziyezi Yeah. badinga inyeziyezi ngaphandle kwenyeziyezi kosababhadelwe banje angaze kusho ukuthi kuze ubathole koste at least ube nentwanyana engabayenza babe buyezana and ukuthi bakwazi uyazi ukuhamba okumnandi nawe. hayi ukuthi bazenza before sitshayela awa siyatshayela Oh, sitshayele bathi bangathaba sebajabulile bese bathi siyeziyezi Sebehlisa sebehlisa bengithi ya before ya sebehlisa ke lapho So now ngemva kwegroup le aha watchingaphi? ngemva kwegroup ngibe nechudo lokuthi after igroup ngathola ubaba umbongeni ngema umoya yakhe ulale ngokuthula Yeah. nguye wangithatha wathatha izinga lokulingisela walibeka phezulu nelokuvuma Yeah. nasivumako le kuBrapol moya yakhe nayo lale ngokuthula Paul Rapet into zama notes beziba khona mara thola ukuthi azibi bezingabi lula ngalendlela engayithola kilo baba lo oyi legend Yes. nguye ke wathi i notes C sharp C B njalo sengakwazi ukuhlona isido na uqula so lo nathomela ingoma so uthome nga which key nento ezinye ngelimi lesini bathi ku transpose uphuma la ungene lapha engomeni inye usukela uyele phezulu bengingazazi into ezinjalo ngazifunda kubaba lo from lapho ngahlala ngabona ngihlezi 2 years Yes. si actor Servet Banka emalahleni Oh yes. sasuka lapho saya eNelspruit sisponsora i-arts and culture department Yes. Okay. so sakhamba saya eNelspruit from eNelspruit sathi Durban itho Yo. sesiyathora ke lapho mara ke ngingakutshela ngakho ngoba lo bekasiholela hawa nganona Nayi. besihola every ngolosine Monday si off sibereka Sunday ishow yethu beyiba ngo3 ntambama besiperforma ke lapho kuyazizo uyabona ubuye theater kuba nento enye ngathi ulaphekile Yeah. ya isihlahla itheater hayi Yona TV buqinisile. kuyayibona man mari theater ish man uyalapheka uyaphila mkhalangani yeah so nguye ke wangithatha wangiphakamisa ke Yes. wangijingisa phezulu from lapho ngadopa ke sengisuka kuye sengine experience nyana ngisho sengiyadopa ama role nyana kubo scandal Yes. ma extra nyana Yeah. scandal ngibuya khona isitha ngibuya khona yini lenye after lapho nasengidopa ama role wenza ifilm iAsinamali the movie likhona online Umbongeni ngema. yeah Okay. Yes. wanginikeza irole nalapho Yeah. ya ngichile ngitshe ukuja ngiraka isindebele Straight. vele bengimtshela ngithi angifuni next ngesindebele yonke into yena ubhala ngesikhuwa mina ngiraka ngesindebele Yeah. ugcine naye asifundile sasi yeah Asinamali the movie ngikhona lapho ngaraga mara before that kunomhali lapha eKwaga owenza ama movie abo izika uKenneth Mabela Kenneth Mabela. yes. bese ngibuya kibo ke ekhaya apha nangikhona ke banginikeza ama role nyana ama film amancane sengibuya kibo iye ke ngangena ne angazi ningakhona ukungena mkharangana eboxini Eboxing like Iye. ibox leli ngcotshwa ngalo. Ibox. Phakathi inside. acting yes ngokulingisa Ibox Kwathiwa leli uyalingena esikhuluma ke. ngalo. Hawu Ababe? ngitshela iqiniso ngilingisa le movie lekitshela ngayo yenza uKenneth Iye. Thoma ukungena eboxini
but ngoba ngithi ingqondo le uyayilola for Yeah. shuthi ingabi nomqondo ngibuya khona kubudisa ungena ekoloyini amapholisa basho wangena ngemva uzibangela amabhati boxi kukangangani-ke ngibuya ngaphakathi ngaba umuntu okhambileyo bangiphafa ngalezi baphafa ngazo abakhambileyo angitshela manje ngibuya kilo ngokulingisa but into nayo ithanda uyayithanda ngibuya Yeah. ngaphakathi mkhalaka Yo. Yeah, So ibona- now iyaphela itour. Yeah. Yakambongeni ngene. Aha. Konje uthini igama layo? i-line of the east Line of Line. the yeah beyikhuluma ngamazambane emazambaneni Yes. omunye ubaba bekayi-activist yento zombanganarha Yes. uGert Sibande ikhuluma ngaye yeah the potato boycott beyikhuluma ngalezo zinto zala emazambaneni yeah And then ungena ku Asinamali. Solo Aha. ifilm yeah ngambongeni. sesenguwe Yeah. and ungibamba ngilikhansela by then Yeah. kuphela ithonga le Yeah. i-line of the east Yeah. yeah ngibe nechudu ngabona ngihlezi unyaka munye ngangena ngapha ebukhanseleni ngaba nechudu mana abantu bathi hayi ndoda yewize ngoba sibona ngathi ubudosi phambili obunabo Yeah. nokubereka nabantu kuba lula ngangena ebukhanseleni Yes. lehlangano ephetheko Uba ikhansela lebhukunutu. lebhokunotu Yeah. izithabiseni Yeah. yeah ngoba Oh, sibizwa ngezithabiseni konje. iye ngiba ngisopolitiki Mm. iye Straight. nginande ngikhuluma nabo ngikhuluma i-acting ngithi hayi laba nje angiba-acteng mara bangiboni bona hayi mina ngikhuluma mali okunye bengi-acta hawa ngifuna ukukhuluma mali no yazi why ngi-acta uyazi umphakathi unjani Yeah. abantu abarabheli nabeza kuwe bafuna amanzi bafuna amanzi abarabheli abantu abo hawa bakurabheli Yeah. Waba-acting. bakhansela yi uyagogodela umuntu khansela yi Yeah. uthi hey ngisalele leso sikhathi ngu5 ekseni Yeah. ahlalela ngaphandle athi ngizokulinda hawa baba ngizokulinda yezo Yeah. uzobe bewuvuke ufuna amanzi And uzovuka and vele. amanzi ukhansela wavula amanzi kunembereki ezibereka kwamasipala ezivula amanzi nedusofela ukuba likhansela Iye. lokhu Iye. wena into yenza uthatha umlayezo ekhaya umkhungo wegezi Yeah. uthatha indaba ekhaya usawa masipala Yeah. bese uthi mhlambe ngedate esozingalunga but hayi angeke kulunga asi-ede ngemveke embili Yeah. uzobatshela godi hayi abayizwa leyo hayi awukereki kwalikhansela kubudisi manje nankosa ngidlule lula bengifaka ne-acting le Yeah. ya nasengibona Okay. kubudisi nasebafuthumele khulu Yeah. khe ngakhwezwa phekwe santa matislope intokozweni khe ngakhwezwa phekwe santa isanta yihlabathi ubaba lo uthengisa isanta Yeah, uthengisa isanta. yakwathiwa khwela lapha baba khwela baba ukhethwe ngithi angitsho Yeah. awungakhwela wakhwela-ke nawe ngakhwela phekwe santa Uso bathi bakho uzokhuluma bebulapha. nathi. Ya ngiphezulu bathi asikuboni asimbona umuntu lo Yeah. simbona umuntu lo jebe lo mara akhwele lapha phela ngayikhwela atkhwela phekwa lapha ngakhwela manje anginawukhwela ngiyaqala okay situation ngiyayifunda ngifunda ngibona abakwatileko ngilapha bese ngi-adressa bona ndange abaphezulu adressa bona ndange ngiyamdosa ba akhe sizwe inkinga zakho manje siyomuzwa njani ngoba niyakhuluma asimnikele inthule emvale bathula sengi-acting ngamsheshe nakhuluma kukhuluma ngesiyeni ngiqala ikhuluma ukuthi amandla akangangani lo angeza ngibamba ngezandla ne ufuna lokho akufunayo okay ba akunakinga ngiyayizwa inkinga yakho chitela la jamala iporoporana ijamela ngisakhamba ke Corolla iporoporana baba yi3 ngathi abanamandla ngiyaba-matcha ngishaya i-acting ngifaka umma ya magogo laba bakhulumela futhi magogo ngiba ukuhamba nawe siya kwamasipala Yeah. siyangena kuCorolla siya kwamasipala nasifika kwamasipala singakhomba ama-ofisi nase-ofisi amanzi nithe zinokuvula nini sokuvula ngelanga nje sokuvula nasesibuya sengi-actile nasibuya kuripota wona emphakathini ya nangibuya angithi sebayitholile iqiniso Yeah. ngoba bakukholwa nokubatshelako Yeah. ya nasibuya ema-ofisini ngibo abajama esanteni no sikhambe naye hawa sikhambe naye umhlonitshwa Yeah. sitholile i-office sitholene namba kabantu banovula amanzi Yeah. uthe inkinga yini kudabuka ipipe kuphi bolulungisa nini Yeah. basibekezeleleni no indoda le yabereka So ratshelelwa ngiyo. yasengiratshelelwa ngibo Yeah. ya mara wathi wena hey uyikunze eraga kazombili wongekho ubuye bayakuphakamisa umphakathi phela Yeah. kunabanye abakukhanukako nawulapha Vele. ya khanuke nedi ukukubamba nedi akhomba abantu abo ukuthi hayi lo ngamkhapha ya nasi yakhanuke nedi ukukubamba Yeah. manje uyamqala bese uyamfunda ngithi okay lo bukhali khulu bese uyehla yabo awubi phezulu yehla ya awuhambelani naye. ya hayi ngiyaxolisa no akunakinga mina ngiphethe unobhala wami wat committee la
bhala konke phasi upundulo udantshi ngabhala uyatlola nandi ngihlola ngize ngathi ngiyamhlebela nawe uyabona manje upundulo namhlanje kumbi ndoda abantu bangiphi yeah khetha ngathi yeah uyabona kumbi ndoda yeah abhala zonke and uyangibiza ngani Like yo, ayibo. yeah Tuna siwu podcast ungazosithethe. Uthando ufile ngendlela. Kodwa ngembuzo leya. kodwa le mbuzo le yeah hey Seka ekthela thina ke no. Seka ekthela thina ke ngithi no. ngisebujameni obudisi ngifuna ukudlula la nasuka kuyangibiza njalo ayisichaba senkosi no ngamthenyi ikhulu uMahlangu ngihlole yonke into la angidlulile ngidlulile angayicedi 5 years Yeah. ngayiceda mara khona bengibereka mkhalangana ngifuna ukukhuluma No, bobereka. ngoba nangakutshela abantwana engaba la ichaka bomama bayesibhedlela bafike bangigogodela abanye bangifonela nginesitshaba ngabona close to 20 noma ngivuse ngo2 ngimthatha ngiyombeka ePhiladelphia ngimthatha ngiyombeka kwaMhlanga nabuyako abanye ngina 2 abaname ngami igama lami Moses 2 years yabesa but sesingedlela usihelebhe ngakho njani uyayibona Yeah. akhona ngiragaragile manje ngoba into zepolitiki angithi na ubereka kuhle kesithi isikhathi mde uncinzwe yebo Yeah. na ungalaleli uyancinza na ungalaleli lawa Nje bakuncinzile. angabhala ukuye eplasini neplasi ekhaya ngathi angiye eplasini Kunani plastic? ngapha eplasini ndoda ngelimi lesenu uthola imandate la uthola imandate le ingakhambisani nalokho ukhethelwe khona esithabeni so Okay. ngokosa manje uyayibona ngijikela isithabo ngathi hawo yeah bathi nci bathi hayi siza kubona Bathi ukuthi uzodlutshana. second term Oh yeah, Abathi but awuzakudlutshana. uzokudlutshana. History will judge yeah you. bathi awuza kudlutshana akafuni ukuze eplasini miyeke uzoze ngikhuluma nje ngayo uzoze- yeah uzoze mangezanga usho ukuthi akalaleli uzakudlutshana I'm almost. angabhala ukuya eplasini ngikho Yeah. bathi hayi 5 years lazy kodwa bengifuna ukubuyela nabo abantu besitshaba besifuna net Yeah. na unqinzwe eplasini Ikinga liplasi. Kwaze kwabhala ukwenza. bamthatha udahla yabazidahla Yeah. bambeke lapha besithombe somphakathi umuntu ongazi ulutho next akwazi nokufunda imithetho yakwamasipala nokuthi yakuthola Yeah. ama-finances akuhamba njani awumane nje uthi kwamasipala hey ngiba uyithishu nje Yeah. kose yokusayinelwa yokudlula kubani omunye authorize omunye enzeni bamthatha udahla ayobagijimisa ama-ofisi lawo rahe benyango yena ufuna yini i-service Yeah. kanti ayizinjalo i-service emphakathini uyabatshela uyibawe bese bathi okay thina sibereka ngalokhu nalokhu fana nendo zenithoro Yeah. ayiphumi phela imali every month Yeah. hawa kune-financial year every July financial year iyaphela yale iyakuthomenya so awuzukufaka into yami ngifaka into yami nje ngifuna yenzeke nje kuba yikho ku-financial year kamasipala kula kubhalelwa khona-ke ukuchaza amakhansela nakho sachazela abantu ukuthi leni ibawa nje fana nokuba iholo ayiphumi nje iholo kose bayoyifaka encwadini babona ukuthi okay mhlawumbe i-district ngasihelebha so ubana ngasihelebha so bese athi siyifakile but-ke la idliwa khona-ke inthoro zidliwa lapho Process. ngoba lapho zidliwa lapho-ke mkhalangani ngoba yazi benzani siyahleba basiza bazosibona Siyahleba. ufaka ihholo yomphakathi or ubawa izindlu abantu bafuna izindlu ziba likhulu ngithole indlela azifakile inkontiri uzifakile nanani uzifakile bese nanibona mina i-project ingena sengikhona nithi kibereka mina kanti uzifake nge-financial year yakhe yokugqina ayenzela ukuthi unyaka ozayo zibe khona nakungena mina omutsha ngizithola zikhona kosangirage ngazo Kuhle. manje iba lapho-ke kula ikhona ukugobeka khona angithi ngithola into zakho mkhalangani uzifakile angisaragi ngazo nje Hawu. imali yaphuma phela e-district izile ukuthi hayi kunendlela bayibawile ya i-district road ilapha kubo M inabo M ngapha eqadi MM. ngithi hawa yiyaphi
wakhatsha batsha bakhamba ku stove party akaze ngithola ula i-reverse kakhona yeah manje ngileze sizicoce eplasini lezo Yeah. ikhona into ezayo wathi lakho izofika ngonyaka ozayo ngoJune manje funa siyilungise fanele ukuthi manje ithathe maslele awu manu awuchazeqiniso yeah mina ungafuni ukulalela lezo zinto ezijikisa ukuthi awa Yeah. ngeke uyithole i-second term awulaleli akezwa Yeah. uyangifumana igotshwa lapho ulayigobeka khona ngoba ufuna ukuze eplasini awulaleli uzawudla utshani awutobudla tshani okay Yeah. okay Eish. yabona izokuba awulahleka kangaka asiragi la Right. awuzokudla So, Yeah. ubayicancela for 5 years. Yes. And uyabereka. yes ukhethwe babantu mfethu So, bakhipha. Awusabuyeli second term. aha Because ubhale ukwenza izinto abazifuna. aha Wena wenza lezi ezifuna umphakathi. aha Into le wena yakuphatha njani njengomuntu? akunanto ebuhlungu njengokulahlekelwa umsebenzi true ukulahlekelwa umsebenzi benye ibethe ehlizweni and uthi uyaqala ungubaba unabantwana nanani zonke into ezo kuchange nethandweni nawunomuntu ohlala naye Yeah. ukulahlekelwa umsebenzi nawuthola umuntu osibaka ongajami kuhle Otekatekayo. otekatekayo awa uyalahlekelwa uyaphethukelwa nethi kokulahlekelwa umsebenzi Yeah. mara ke nawuthole isika ngikhuluma ngomma oyimbokodo ozokujama athi hayi baba nakusasa kuzokulunga uyakwazi ukuthi ulungisa ungabonakali nesichabeni ukuthi umbereko uphelile sekunjaya ukwazi ukududa ukwazi ukwenzani nabakubona uphumile esichabeni bakubona usesenjaya bathi kanti uphila ngani ngoba kaza bereki yabo kanti unesika so iba buhlungu wena azange ihlale unyaka wona ngawuqeda ngidosile ngizwile utshani bengadleki abengadleki anobaba usemnandi ni kunomunye buyahlaba musimnamevanyana so Asinandi ukukhafula. omunye abuchuke kabuhlafuneki yayiwa into enjalo but ke ukusebenza ngabantu kumnandi ngani Yes. nanje ngisabasiza abantu ngathi ngilikhansela oh nanje Ikhansela sathola likhona ama-call nje. yes sathola ama-call but hey izindlu zibhalisa kuphi ngakhamani kusesijoyce ini ngayithola njani nasi i-proof of resident ngiyithola njani ngithinga kuzibani ngisabasiza nanje ngoba bekuyinto ebengiyithanda yeah mara ngiyithanda ukudlula ukulingisa ni that's why bengilingisa ngina ngilikhansela kulingise napha maye mnabo ngiyabaqala msabanye balapha kumabona kude yeah sengiqale ngithi mara la sitshelwa mala la abanye lapha akuna khona likho net sebangena asazi bangena njani okay mos angithi ngiyabadlula ne mara ngiyabona ukuthi lapha noma ungathi uyabadlula nalapha kusikinga nobaphala kuyabaphala okay then umvumo ukutholaphi wona umvumo vele into yekhethe emkhulu Yeah. ngathi ngifike ekhethe emkhulu abomalume bayacula nasolo sikhula kuyacula ugogo uyavuma umkhulu uyavuma ngikhula vele hlangana nomvumo but bengasingilo wesikhethu bekuwekolo khulukhulu or weSwati nabajabulile emaswati ya dindvom letinjani tekela tisha gcwele tikhokho bakufikisela umzulu umntamama ukuthi ya intombi enjani lisa izitsha zingakahlanzwa futhi yonke into yeah beyinjalo yena abafuna ukufikisela uvukile uthi awukashaneli asati langa loshona kwende njani into letinjalo isindombi letinjalo uyoba intombi lenjani letekela tindishi tigcwele tikhokho bakufikisela indom letinjalo letekela tindishi tigcwele tikhokho uyadlula umalume sekayazi umntwana uthi eish konje ngagezi angawashiki yeah uyagijima ekitchen so bekuyinto umvumo bekuyinto enjalo nanoma benza amahlaya wenza ngomvumo so ngakhuliswa silukazi besikhuleka ke siyazi besithandaza so sangifaka eZion Ngiyavuma. tot namhlanje vele hayi ngiseZion Straight. so umvumo lo ngakhula nami mana ngifika ngapha kwaNdebele ngokuthanda isindebele lesi nokuthanda ubaba ngathi hayi man angithathele kwesiswati ngikwenze ngesindebele ngathi ingoma yokuthoma yangena awu yesibili yangena
hayi kwaba namadoda umakalanyana bathi hayi Yeah. man, nomhlokonya kabungela Yes. hayi man asenze i-collab nyana senze i-collab sahlangana saba bathathu senza i-city lokuthoba Oh, bekune group belithi la. ngakondla ngikondlela amanye amadoda Ne. Yeah. sayithoma lapho Oh, abayivuma nje Jama, ngemva ke kwethu siyibuyise so. Yeah. Umabhuma bekayi part of igroup. ya amabhuma bekayiphathi of group Mabhuma. besizibiza ngamajermani Ngumabhuma. ya Makalanyana. Makalanyana Yes. Yeah. Then nawe benibathathu. ya Benizibiza ngani? amajermani So nakhiphi i-album e1. iye sakhiphe i-album one Okay. nasesiraga kwabonakala ukuthi man umabhuma uthanda umvumo wekolo Oh yeah, yeah. thina singapha esikhethwini nomakalanyana kwabana la ukuthi athi man khe ngizame mina ngivule wekolo sahlukana njalo zange kuliwe ni zange kube chani hawa Yeah. sazwana ukuthi noraga ngekolo thina sayibamba ngapha saragaraga nomakalanyana sakhupha iplata lesibili le Telerina Yeah. besiraga Thengani nitelerina mama. ngike ngathenga itelerina ma Oh, nakhupha le. itelerina ma ya nomakalanyana Oh, besiso no, makalanyana beka part of beka part of itelerina but ke nasikhamba angithi uyasazi emvumeni kunjani kwabana la sesicedile iplatana wenze ingoma ezisithandathu nami ngenze ezisithandathu Yes. senza sizibiza Nehlanganisa. ngenyoni embili sazibiza ngenyoni embili hayi nasesikhamba kosa siyokukhupha inthora zikho Yeah. ubongani wathi Torres nomadoda senihlezi khulu uyabongani MP wathi senihlezi khulu iproject leseyihlezi khulu la no yazini ngicabanga ukuthi omunye nomunye karage ngeyakhe yabo mhlawumbe omunye ngaba nenthoro fast akhiphe i-CD kwaba ukuthi hayi naye umakalanyana njengoba akhiphe lakhe ngaraga ngetelerina ngagezelela ezinye ingoma ngakhipha Ngengiphi oyikhiphe? hey ngithome phezulu man ngithome ngengoma yaba yihit eSouth Africa namhlanje noma ungena ku jukebox upressa lokho besadla hey beze ngakhohlwa no Dr Duda Yes. wemikhasa Yes. ngabe ethi hit lapha ethi mlisena zikhethela Yeah. Listen. yey Listeners get. the beat of the airways Excellent. ngathi uyangizwa yimi lapha ngithi mlisena zikhethela udade lo ubonile Yes. isoka nalibonile mlisena zikhethele mlise uyazi bengiyenzelani ingoma le ngitshela mkhalakari aninamanzi Amanzi Ngifuna ukutshela nakha. ifihlo. Aseplease ngiyathokoza mlungu Iye. yey ngifuna ukutshela ifihlo ungithola ududa lo uyajola Yeah. uyajola sisemthosi Yo. uyajola ududa lo ujola nentombi yakwamahlangu Yeah. ududa mxhosa Yeah. kwakamaphahlaza Yeah. ngale bamthwenya ngale Yeah. ngurutshana mani ya hayi uyangithola Yeah. Okay. nangicinga ukuthi hayi man duda man kanti ngoba uli-artist Yeah. ungabhalela ukuthi ukhuze ukuthi ngijani ndoda hey Yeah. ndoda ngiyahlaka nangiyongena ebukhweni Yeah. khambe ngiyakhukhutha lapha solo ngibizwa ngomhlotshana kodwa hayi babethe ngengoma wathi njani ngathi hlala phezu kwebeat wena Yeah. mina ngiyabhala la Yo. uthi mlisena zikhethele isihloko Yeah. sayo mara Ithi nawe Mliseni. nawuyigugula ithi baliseni ubhala Oh, ithi Baliseni. Oh, yeah, baliseni yeah, yeah Oh yeah. yeah mlisena zikhethele ngatlola ngathi nginikela ibhithele wangithumela ngalo ngathi esilayini lifaka uCD ngangifika endlini ngalalela ngavuma kusasa ngangena estudio ngathi asikhambe ba Yeah. what time njani ngathi asikhambe kusese nothoko mara baculela imain the elements khona ngikhohliwe ngikhe ngacula nakumain the elements Hayibo. sabetha Yeah. kwaba hit uDura ukhule njengengoma emliseni house prescription 1 ukhule azokuthathwa ngikhohle nethi icompany le ezazimthatha uDura Yeah. umliseni lo iwahla khe ngithole nekoli kwe Cape Town Yo. athe ndoda silalela ingoma yakho la lezo sikhathi hey angidlela utokungidla utshani ngamba dlani kwenyathela ngikhala ngani ingoma iduma Dlani kwenyathela. ingoma iduma eSouth Africa Ayihlekisi shame yazi mara Sina, nanje yabo bebeyangaya. Ayihlekisi bodla utshani. Mara indlela ebeyangayo na. utshani ingoma idume Aqeda hit usilisa sihleke sodwa. ingoma hit izwakala eSouth Africa mazolo Le yoke Mliseni. idume eStabiseni kuma-festival. bekulile mliseni lezo sikhathi angikhona noyiperformela ni Yeah. kune kwanje into ezibazihlola kuze ama-contract Imbandela yabo le. ya imbandela yena ngu-DJ udlala
uyapressa angikhona nokukhwela stage ngiyokuphefuma ingoma yami yo bayakuphikisa la uthi nguwe lo yes but na utunwana lo nguye ovuma imliseni lapha ngiyazitsho phela Yeah, ufike yena utunwana madoda yeah eish isitsho mina eish oho kanti hawo Tjani. ngabudla Namhlanje angazi ngiyibeke na ufuna ukukhuluma amaqiniso Khuluma. namhlanje kwa lyrics uthi libhatelo bayile zangakilazi usadla tjani usadla utjani yeah no ngithenga nje ungayigugula ingoma ethi imlisela zikhethe isaklebha iye yona vele sise hayi na yena yabona ngemino hayi bekamnandi manje ke awu akunakinga nisakuthini so tot namhlanje aha azange uthole anything from ingoma le intore engazitholako ngezesikhwanyeni angifuna ukukhuluma mala iye ipom 5 yona ngayithola mara ngesikhwama ukuthi esana ipom 5 okay ngathola pom 5 yamanda rand kuphela ipuzi nayingena kibuffalo yabona ibuffalo banginikela i15 angikwakhohle yaye ukuthi amfana ijubambe la wangikhomba neslip sesambro ukuthi ingoma idlale yenze idlala imizuzu engaki yenze imali njalo njalo wathi hey nakuphumako angizokubuya kuwe dima somlembelele mkhopha mangani ungasabi manje sibambene yeah ngimbiza ngomabhukutsha ngithi ngududa kududa ngibiza ngomathi amabhukutsha hayi at akufani yona ngayithola ipom 5 beyaphelela lapho beyachaya la beyachaya kune group enye oyibizileke ukuthi nayo khowaba made elements yes yakamay ubusman umthweni ngayijona udura lo ngithola sengijoin igroup le naye ubaba lo uMay ungithola ngigida wathi ayithi ngikuthatha sangena stage besibayi 13 esimatha kuhle kukhulu njengawe nje emkhala ngayo manaka simatha mara bengazi ukuthi iporiana isokana liyayimbatha bekasimbatha isiporiana sathale mporiana ngithi hayi khona uzosilisana macini isichayela ngasivumile khona isikhathi eside kwathola ukuthi nabakhamba kuba eItaly mina ngibanjwe ngumbongeni bekufanele ngangibuya phetsheya yabathola itho ku department of arts and culture bayaphetsheya kanti ngi on stage nombongeni azangikhona kuye ngikhana ke babuya namadola ngale ngathi ngiyababuza bakhambile besivumana bonke emva athi manje nidle njani lapha emodoleni phela ngale kubhadelwa ngamadola hey bathi hey tjani silutsha angeke awu aphela siyabuzana khona siyabuzana that is why nanjene abantwana bami nje labe ngigida nabo angikhambi segigini singakabuzana ukuthi ndoda ufuna malini ngayifunda lapho ukuthi ayi leyo tjani le sihubukile nisibona nje sikazukile sebeleni bujayele nje so iyamlimaza umuntu okhulako one talent into yokuthi mina ngiyakhamba sokuperform ngithola ngenza umzekelo thola 5000 rand ngibala impetrol ngibala intransport ngibala nani bona bathola lutho iyabalimaza sterek enayibakhulisa yabalimaza ngiyibonile so ngibe nechudo lokuthi bebanande bangitshela ukuthi noma incane kangaka noma sithole 1000 sitshela vula ukuthi ayisithole 1000 then bese sithi okay ngoba siyabona sikhamba nawe asithele ipetrol nge200 selinga 800 nasi 8 sinama 100 soke baba mnandi ke lapho so ngitshela ukuthi vele nabaseza abasakhula bangayenzi into yokuthi na uthole 20 score ungabhadeli laba abakuvumela ngemva ene ngiba benza umbereko odlula wethu mina ngibamba imic ngikhomba lo nginande ngiyale laba intayile sizifuna iveke yonke kosebazenze njengoba ene nanoma bhimbile omunye unanda mdosa hayi khona baba baba basilisa baba ngithi bafuna abafuna ukubonakala yayibona ngiba benza umbereko khulu thina siyazazi intayile izimara asizogida zonke ngoba kosa uhlangane ababukeli bakho yabo interact nabo into ezinjalo ninobongani MP nihlangana sihlangane kwa kuhle ngithena ngikhamba kusengifuna ukurecorda professional ngithome nga-recorda lele silokthoma lamajarima besirecorda ku-umsiza ebhukunothi ukenzazi oyingibani yamkhe wavuma naye malanga la ngibona basadlani nengoma zakhe uyamazi umsiza ngarecorda kuye besirecorda kuye lapho so ngachecka konje bathini izinga ngahlangana no-MP lo ngathola ukuthi no izinga lakhe
yeah izandla zakhe zimnandi ene siyazwana ngenkulumo phela ukurecorda kumnandi la uzwana ngenkulumo nomuntu ongale angana nathi no ireg nawo ireg umuntu umtshela hayi la ngizwa ngathi ngibhimbile man yabo ubuyele ulalele ngapha ubuyele ngane into ezinjalo ngaba nechudu ke nge Masombuka Wanda Masombuka ungisongatara une studio nana yes ubongani lo nangabe uzwa ngathi ikey yakhe akayihambe kuhle uthumela ngale kuMasombuka Masombuka yakho ngidlalela igatara ngidlalela ibass ngidlalela ilead nguyodlala ko ngapha ingoma zami zonke vele zidlala nguMasombuka ngeguitar ze-Tellerinas so ngaya nakuye kuMasombuka ngiyokuza isandla ukuthi hey uthini so kunengoma ezinye ama single track enye ngiyikhipha ngale kuMasombuka enye ngikhipha ngapha kubongani but now uzilaleleyo uziquality efana ngoba aberekisa no that's a good one yeah basebenzisana kakhulu so far khonje uthi wenze ingoma ezingaki zi13 yo kuTellerina kunenye ethi Ndombehle ngiyazi Ndombehle yeah Tellerina Ndombehle Eish. bese konje Ndombehle Hlamazana hey yeah ikhuluma ngomunye umuntu manje ngoba ngila ungale yeah ithi Ndombehle Hlamazana ehlala enzasi yeah ngithe ngiyokutheza inkuni maye ngakarwa buhle bakho man hey suka madoda chesa wena girl ngabuya nenyanda encancane ngoba solo ngicala ubuhle bakho so now zilisumnanda Tunwana ngiyavuma ngekhono lonalo yeah uyakwazi ukuvuma uyakwazi ukulingisa uyakwazi ukutlola ene bengikufundela ukulingisa okho ene bekufundela ukulingisa yeah kuhle uchoda ngani chodani kuwe ukuthi uvelele nakuthi ukuchoda iminyango evulekako kuphela mina ngithi nanje na ungangithatha nje uthi asingene ngaphana kama auditions or nasingene nasi role unginikeze iscript nje ngiphumela la ngaphandle ngibamba ama lines ngikelakele nangibuya ngithi asikhamba uyangithola nangabe ngidlala no namasuku lo ngiyamuzwa ukuthi hayi la ngimchile ngama lines ngikhona ukuthi ngimnikele naye ngithi buya akwazi ukuthi esana konje la sibuya so into ezinjalo so kuchoda nediminyango engavuleka khulukhulu nasingathi eMandebeleni wonke nangahlangana aMandebele anemali aMandebele uyazi ukuthi aMandebele abekela ijemi iqude imali iminyaka eyi10 umntazana akhula uyangizwa angeze weza ubaba lila ngekomo ene nangithi banemali bayakwazi ukuyibeka umkhalangana yavuma net nakosa ize ngapha kule mikhakha yethu basibona ngathi hayi into lethu kudlala kanti imisebenzi lapha nganihlebelana imisebenzi nasenza mhlambe sichuta imovie yeah ngikubalela imisebenzi ekhona transport yokuthatha ama artists ezako nokubuyela ekhaya ma location ngikhuluma nangisizela kwabo boda beat uyasiqatshisela ukuthi sokumbadela malini imovie yokuthatha mhlambe a month uyasiqatshisela uyadosa mbereko babantu abasiphekela ukudla kune lunch breakfast ne lunch ndambama uyazithengela iSNT uyayithola SNT imali lana leyo ukuthi nangabe ufisa awukhani ukudla ndambama ukwazi ukudlula ukuthenga yes uyayisayine lezo on a daily basis yes as an actor true yes kuna SNT besithola ukudla kuthola lapha amanzi juice omkhulu and lalela ne umuntu ocaterako ma fruits ikho ukudla uyazikhethela ongadli face akayidli ikhona mari face odli ikukhu uyayidla izinto esithola kona uyokuchuda ngikhuluma ngamathuba omsebenzi so nasishuda ifilm lenyanga abantu abobonke baberekile enibokudosa imali ehle lapha amanzi beverage nangabe wena udila ngamanzi nenchukela cold drink lo udila ngokudla or wena udila ngebreakfast lo udila ngelunch angazi ngizwa na mathuba mbereko le yes makeup artist wardrobe misebenzi yonke leyo uyangifumana ne set designing iset ukuze sihlale kuhle sifanele kunomuntu okosa isete kosananda ichange sithi sibawa i-dining room yayibona ikamera elinjani silichange libe mbhede libe bedroom nguye lapho sile ngaphandle thina silungisa ama lines sibethana ngama lines nabaceda bathi okay actors on set siyangena sesithole sesichangeile yabona sihlezi njani sekunombhede lapho sekulikamera zonke into lezo nebodela ngeke usalibona ukuthi ngilela ulichange konke ubona ngathi awasesi upstairs uset designer lo mntahola abantu ababereka ni makeup artist ngilaba badura kakhulu kosazi ukuthi ubusoba wakho abuyifuni foundation ifuna reaction ifuna in yabona isikhumba sakho si dry namkha sensitive to makeup zonke into ezinjalo
mara bahola mibereko yoke evuleka now shoot at just one film imagine nasingathola telenovela Yo. yesindebele ukuthi mathuba ngangani and itelenovela imnandi ngani umkhalangani hey namazuku ekseni nithathwa ngilo drive ntambama nibuyisa ngilo Yeah. sishuta nangosonraha kujanywa kwa shooting Oh. akujanywa Yes. akujanywa uyazi u-offer njani nangabe wena in this scene awukho for namhlanje u-off lapho or Yeah. else yeah Okay. mara naw lead character hawa uzokujama mhloko or else ukwazi ukuphusha isibani for ivekele uchudele for 2 weeks lapho mnandi lapho ya lapho ukwazi ukujama ufunda ama-lines because ama-lead angithi abana ama-lines amaningi so bamnikeza isikhathi and hey mara khena bona ukuthi ama-actor ahlonishwa njani Yeah, hey, hey. Nyambathi. le art uyambathiswa Uthi nawuhleziko so ubize so. yes My makeup. yeah makeup singakusiza sicela ku-makeup ngathi kahle yeyi uba yinkosi lapha as an actor umbereko uyangithola so Yeah. mibereko ingaba khona nethi nasingathola itelenovela yinye yesindebele ngiyarabhela mkhalangane akhe sibizeni woke mana amandebele akahlangane Yeah. nethi eyi-1 Njani telenovela sibahlanganisa njani? itsira siyiphosa kwa-SABC or siyiphosa ngale komzansi one telenovela Yeah. nasikani yaphela iphelile emangweni Yaphelele besithi sivukile lapha besidlala ngosonto yabona basiphose laphi Hey, basiphose lapha basifaka- amandebele ya basiphosela le kusonto mara nasingayithola nete idlala ethome nge-3 days njengabomvango uyakhumbula badlala amalanga amathathu ya besiyakhula-ke iyakhula italente linengikhulu kwandebela linengikhulu enhleke impumalanga yonke nangifuna ngesiswati ngishaya siswati Yeah. ngifuna ngesivenda hawu Awu. So ayingaka amalimi wazi. ngifuna ngesitsonga nabulabula sipelike yabulela Okay. kanti bafunani na emandebeleni sikhona Nesizulu yakhuluma. hawu nesizulu hawu nsizwe ngumfethu hawu mina ukephi ngishaya lesi sidiphi bathi ukephi or ulaphi Ulaphi? hawu zaki Iland. hawu ilandi akuna r phela ngesizulu Nje uthi Yazi. malanguage ayingakwaziko? ngihlula nethi sishona siswahili nalawa amanye angaphandle la wonke angeze wangihleba ngayo ekhaya ngaphandle kwe-sign language Yeah. yona isangibhalabhalela ngazi ukumanga ngoba ngayifundela unakwami ngibawa yeah yeah Okay. engithe ngifuna ukulifunda ngileli lama-khoisan Oh. ya lapho xar ngiyalithanda mara ngisafuna ulifunda mara la amanye la abuningi wawo awa ngimnandi nesikhuwa ngiyasihlwebha khona Iye. ngifunda ama-lines Yeah. awa ngiwafaka la ngisikhuphe ene ngiyosikhupha ngendlela ufuna leyo character itsho ngakho nangabe ufuna ngidubhulile ngesikhuwa ngithi ngiyafunda angitshela ukuthi okay la uyakwata la wenzani then ngiyazikhipha kimi ngingene kulo muntu omfunayo Yeah. Oh. mara-ke nge-character yokudakwa hayi lapho kawa ngikhamba ngedwa Number 1. Yakhe Yazi tunwana mina ngendlela engibona ngayo. abakangiboni sengitshentshile ungiboni angiboni Akakubone. hawa ungibonile mkhalanga ungisheshile Yeah. yeah asiragini Yeah. anuhlekana namasuku okay asibuyeleni kimi sengimi nje Okay. Tunana mana ya. asiragini Kuhlungu umhlathi ke nje. nancabe Ngendlela mina engibona ngayo. Amandebele anemali. yeah They don't have an interest in isindebele. ya kule entweni yesindebele and nakule industry lomkhakha losikiwo lo osithwalisa ubudisi singazenzela into zethu simandebele asihloga ukuya phezulu basho sejozi asihlogi nepitori kwamnyamana singazenzela lekhaya size sisila siphethe into zethu nethi nabangafike ngesekelo lenithoro bathi nifunani and sinabantu abatlola komkhalangani uyatlola Yes. umtloli Yes. unazi ingcript Yes. i-textbook sayithatha siyenze ini True. itelenovela sikhulume ngamakhosi ekhethu abonyabela sikhulume ngabonzunza sikhulume ngani sibakhombise lokho esingakho mara bakubone lapha kumabona kude Yes. bangathi nabakubona ngikhala bathi wakondebele because abasazi abantu eSouth Africa sebabona isindebele babona bazi imigwalo
bazi ugogo ugogo uNostokana ngoba ugwalile Yes. hey happy belated birthday bazi ugogo ngoba ugwalile ugwala nebhiki yayibona mara umnotho wesindebele nesikopilo lesindebele alikafiki lapha la lifuneka khona and indlela yokulifikisa lapha ayikho enye ngaphandle kwalemkhakha esikiyo No lapho so uqinisile. ayikho enye ukuyifikisa lapha ukuze bayazi ngiyababona bo TikTok ngiyababona but akusingibani nobani phela uzoyithola abalandeli lapha abaningi kangaka ukuze umuntu understand lindebele but ngemidlalo ya chachalazi Mkhalangana ema theater kumabona kude sibe khona ama channel lapha manengi sibe khona manje sibetshwa yini in tourism icapital nandi igambe ngilifuna ngelesiyeni Maria Yeah. nasingaba necapital lapha seimthombo lapha sokufika sidose khona uyazi nangabe Mkhalangana kune storyline esifuna sokuresearchwa eGodwana Yes. awudingi ukuthi mara ngiyokuboleka abani ikoloyi ngibani ongiphekelela you know ukuthi ikhona lapha abantu bayisayinela ba reporta kuphela kunendoda ehlezi ofisini kunomuntu obereka ku admin lapha uthi okay Mkhalangana simthume ukwenza research yale nawe uya reporta kuphela ngesikhethu nasikaba nemidlalo eminingi ya chachalazi idlala eminingi kamabona kude esindebele abantu baso understand isindebele manje awazi mandebele kwakho Mpumalanga siphelele lapha but nangavuleka Mkhalangana ngifuna ukutshela manje akunamuntu wonke umuntu uyofisa ubalindebele and uzimo lindebele plus so sibaphethe abantu abavele babantu bethu net Yeah. impompo man abavula impompo abavula impompo ipompa ivuleke abavula impompo Yabo. ene banenthoro man Mkhalangana ngababala badlula isandla samisi net nakho sazize ngapha babona ngathi mitlayi eyibona abavula impompo balethe impompo ngapha Yeah. aseplief abalethe inthoro Yeah. Manje awubi nesitshijilo sokuthi kaningi na ukukhuluma into serious abakuthathe lehloko. isikhona leso ngamalanga isitshijilo leso sikhona nangendlini akaze ukufumana leso sikhona leso hawo na ngesikhathi uthi uyakhuluma nekhuluma into serious umuntu ahleke yazi asibaye uthi mara hawu mara into le ngiqinisile ngempela umuntu akuhleke athi mina ngithi uyadlala ngiba naso leso sitshijilo sikhona lokho angelicancel bengisiceda ngani nangifika eParliament wakhuluma isikhuwa abantu angithi bavusa ihloko baqabanga ukuthi ufunde kulo kanti asikufunda ngesikhuwa umuntu ufuna ukulalela bese analyze ngesindebele ahlanganisa isikhwebo esinesindebele uthi nakathi I'm coming kushuthi ngiyeza uyabo so akakhona ukukuhleka angaze ngizwa na isikhuwa basihleka nasiphukileko Yeah. nasiphukileko basihleka mara wakhuluma esizwakalako esikhamba ngenqwadi usihlole phasi bonke bavusa indlebe balalela Ne. mara yesindebeleni wena Mkhalangana ngihlekwa ngamalanga Manje ukusuka la Mndungwa ihlelo lakho lijame njani? Mkhalangana engikufisa ngehliziyo yami yonke ngilala ngikubhutanga Yes. ngile ngikutshela ngayo ukuthi nangavuleka amathuba enamathuba la akayokuvulwa mihatsho nani ayokuvulwa ngithi nasingasikimela into yekhethu yangazwa ngizwa abantu abanenthoro la mande manengi awasikimela into yekhethu Mkhalangana njengoba nihlezi la bachidele bathi hayi khona man Mkhalangana nenza ngani nichoda ngani amandebela wabuza ukuthi uchoda ngani kunokuthi abuze ukuthi uchoda ngani akhetha ukukohola Ne. akhetha ukukohola kunokuthi akuthokozise kuloko okwenza okuncane ujamele ngakho isindebele ayakukohola akuhleke yabo uzenza ngathi uyazi uzenza umuntu ongcono njani mara nasingatshentsha umkhumbulo sibuye sithatha ubundebele obusebenze sibakhe enabakhiwa ngenye into bakhiwa zinthoro Careful. akunamali adlula lawo akunaqiniso edlula lelo umuntu othi hawa singazikhulisa Mkhalangana singajama ipitori leyo okay imnyamana sijamele lapha sithi sijamele siraka isikhethu mara nasingena nithoro sokuya ngendlini silambile mara nabangafaki inthoro Mkhalangana Yeah. lapha nasichude itelenovela bayifuna ngamakhamera bafuna ngakho quality Ama 40. yeah quality sibanikela into yethu basinika NTV yaphathela Mkhalangana Yaphathela. bathela ngesecond iTV ngesecond ngesecond iminute yasesibadle khulu check ama advert Yeah. akuna advert edlala 2 minutes
Yeah. i-clientele ngoba udla mina ngithi akuna yangithola mina kunabantu ababukela TV mara checka la prime time ngantambama yabhadela TV nge-second iminute ngakunikeza ezinye inthoro ezingangani ama-figures amanye abantu abagugule na ungayibona ukuthi ibhadela nje imagine sewune-telenovela eyokudlala lapha unyaka wonke nedi nibereka ukutlola mkhalanga njengabatloli uvuselela iscript uyasirevemba usenza so ulethe elinye i-character ulethe ubani uyayikhulisa into sisoda la asibatloga abantu bangalile ejozi hawo mkhalanga not ukusoka la ukuphuma la eNelspruit ukuya kuphi uthola abadlali ubabeka ndawo yinye banande baye ekhaya bokukhulisa abantwana babereka into le unyaka mncane juthi impilo ingajuguluka yi mkhalangana kumabona kude kunemona amadoda lapha dosa ngeveke azidosele nje ngale 100k ngeveke just ngerole ngikhuluma ngerole Yeah. kunamadoda adosako 100k ngeveke lapha ngithi baba makosi unendlwana yakhe aphumela kiyo unalambathela khona ya uyatshejwa uzeswa nemlomo lapha umuntu uzeswa nomlomo lo bathathe into ebhad ya baba zesa ngayo akamkhwathi khwatha ngilo Hey. abantu abazinkosi yazi nangibabona lapha behind the scenes leso sikhathi ngizele i-extra mkhalanga i-extra lihola 200 rand a day the whole day I'm telling you kenga isayinela i-200 rand a day angikhulumi nge-hour ngasayinela ngi-extra asikhulumi ni senza ngathi siyamuza sikhonela phasi ungazwakali emayikhini wakhuluma phela uyabhadela do you know ukuthi ama-actor amanye ahola ngama-lines No. ngabe incwadi leyo ibona ngangani nguwe unyaka lo ke ngiyakho ama-lines wakho akubhadela ukuthi imonologue yakho ngangani Oh. uyazibona into lezo ngikhuluma ngemisebenzi ekhona lapha kumabona kuthi i-role yakho iyakubhadela mkhalangani nangendlela umsebenzi wakho ungakho kuyakubhadela abaholi kokufana bokunabanye abangenako ndoda abakhulumisana nabanye abanye bangena bandlule nje uyadlulela umuntu azitshelela ayakhona and awumchideli How? yeah Njani? nabantu abangachitelwa lapha uhlezi lapha uprepare President. ama-lines not president ngendlela umsebenzi wokulingisa lo bawuhlonipha ngakho nakalapha afunda ama-lines amemorizer wamchidela uyamdisturb icamera nayiso i-on idla isikhathi yeah every second counts imali so uyamlisa zaqede nasaqedile ukubereka kube nguye kanti nizakuthatha indombe banasemberekweni khalangani yo bakurabhela but no yeah nabo ama-directors ama-assistant directors nabaya kuye baya ngendlela yokuthi so right now yeah can we get on set now yeah no I'm fine aflavi ungena lapha shaya ispan nangabe umqatshe for 30 minutes ngena lapha ushaya ispan and wakuthola ukuthi uyafika ngumafunda na uyazi necharacter nocabana kabuhlungu naniphuma lapha ummotshela yena ispan sakhe yeah no lapho uqinisile yes yayiwa mara mathuba imbereko lengiyitsho ngithi ngikhalanga namandebele akasikime sihlanganeni asiphini thoro mndungwa nibabhali nibatloli sinama-producer nangudabhit nanzi intulo yonke into ikhona sinayo abalethe inthoro ma umuntu akabeke la mkhalangani 20 million athi no khe sibona ukuthi nikenze futhi 20 m inengikhulu mkhalangani yeah true hayi nengikhulu 20 m hawo inengikhulu uyobasapote close to ama-artist ayi-100 ngoba yinemikhabi yi-artist nalowo sitshayelelako udriver naye siyamhlonipha yi-artist uyobasapote imndeni emnyangikhulu nethi ngokubeka nethi inthoro and naye hayi ukuthi usala ngaphandle Yeah. inthoro eziyakuhamba so mkhalangani ziyabuya inika uyokuthola nayo benefit so now kuliqiniso ukuthi amandebele khethu anemali anemali khulu abayingeni abayingeni nethi indaba le ngoba ngale kwalokho abavuma ngelimi lesindebele bengeze batlhaga bengeze batlhaga abalingisi bengeze batlhaga abaphothelako Bengeze batlhaga. abagwalako bengeze batlhaga umuntu nanenthoro mkhalangani abantu abagwalako abaphothelako abananani uyabahlanganisa ndawo yinye njengala khuluma besathi sechewini kwamhlanga ayisekho into enjalo bahlanganisa lapha kusho ukuthi nanoma umuntu athi ufunani ubahlanganisa lapho umuntu uyokuthola yonke into ayifuna ufuna irhabha ufuna ini ubabeka lapho abantu abazi beregela net wena wenzeni ubanikeza inthoro zokuthi uyabasikimisa angazi uyangifumana ngiyakufunyana abalingisi ubanikela ishow i-telenovela abavumi ubenzela ama-festival hey mkhalangani yazi siqatshwa kabuhlungu kangangani amasuku uqatsha nethi uqatsheke ukuthi ngiyokuperform ngakutshela ngamunyaka lo woke angingana-performance neyi-one yo mara isidi likhona njengibhizi ngelitsha elizayo so naw icabanga ukuthi ngiyokungenaphi
Laba esibabona baqatshiwe siyabathokozisa yazi. Hey siyabathokozisa Mkhalangana. Mara balila ngizonihlebela. Iye. Sizayiqeda ngile. Balila nabuya lapha ucharge 10,000 bamnikeze 5. Yeah. Afika perform i5 lenye uzoyilwela 6 months yokuphela. Usefonini. Hayihle. Ngiyintshela iqiniso. Mthlago wamandebele wonke lo. Yeah. Hey, udadewethu lo ngikhuluma uye Witbank eshowini le ekulu beyifaka amazulu amaningi. Ubhaza eshow. Oh, ngayibona bay-advertise. Hayi itholi yonke imali yakhe bengikhuluma naye lapha ekwa. Hayi itholi yonke imali yakhe. Ngizokhuluma ngaye ngoba ngidadewethu. Ngwamahlangu ngekhalwe. Usalile manje. Mara bonke laba badosile. So ngoba wena angaze ngifumana. Uperformile lapha eshowini ekulu. Mara ingithora zangazitholi zonke. Manje zinto ezikhosa isolution yini kiyo yonke into leqaleni namandebele? Sesivala. Hey kubambana Mkhalangana. Yabona amandebele nangasikima avuke achidele eduze. Achidele hlanu kwento ezenzekako zesindebele. Noma umuntu njenge podcast, umuntu une podcast, umuntu uchova ku TikTok, hlanganisa abantu abanedumo. Then banikeze something ebayifuna. Niyazazi into nizifuna kuMkhalangana. Umuntu nangafika lathi ngine 500,000 ngikwenzeleni Mkhalangana. Angeke ujika ukuthi ngisawuqaba ngeke. Yeah, that's true. Because uyazazi into ezokade ukhula nosolutlo. Umuntu ngikwazi ungasingaka ni. Yeah. Yabo usimarana ungakanyana. Solo raggi sindebele. Uthi do more talk less. Yeah. Vuka ndebele. Yes. Angazwa ngizwisisa. So kunomuntu ongakurara nafika kuwe ne million nje yathi Mkhalangana singenzani ngemillion. Uthi nangu ndebele. Asingene phezulu ndebele. Sisebenza. True. Abachidele eduze Grootman, yeah. What would be your advice to Utunwa regarding the fact that you've been in the broadcasting space for more than 20 years? Well, ukumlalela kwami uTunwana unama point amaningi awavezako and unesililo kodwa nangaphakathi. So ukuthi kuthayela ukusekeleka kwe-craft. Yes. Ye performing art. I-advice enginayo ngoba ngimuntu obuya kiyo into efana le. I remember when I decided to become a DJ. I thought the first support eyokuvela iyokubuya la bangazi khona. But I was so surprised because ama-sales, ngikhuluma ngama-sales because thina besithengisa ama-CD. Yeah, sathengisa ama-CD. Besingakabi ku-digital like now. So bengikhona ukuphuma ngiye eThohoyandou. Sikhambe kuyi Thursday. Siyobuya Sunday. Ndambama. Siphethe ama-box wama-CD. Ayobuya empty. Okay. Yo. Sehle siye endansi embombela. Sibuye nama-box empty. Yes. Sawalinga sawathatha saya kuseseyigwaha plaza. Yes. Sayigwaha plaza. Sabuya nama-box agcwele. Yo. Ekhaya. Yeah, la besicabanga ukuthi yabona manje sifikileke manje nebengikhamba necompany ithola ukuthi sirecorda ngaphasi kwayo. Yayiconvince nokuyitshela ukuthi no support ikhona in. But only to find ukuthi ama-sales amane sengikhuluma ngama-sales and then uzakukhumbula ku-episode edlulileko besine guest uThulana khuluma ngama-numbers. Yes. So now that's where you realize ukuthi numbers counts. Yes. Yabo. So i-advice engamnikela yona ke mina nje ukuthi akangafocus only ku Ndebele phela. Yabona? Akazameke njenganje because ukumlalela kwethu nokuba naye la sihlekile sajabula senza konke besikwenza kuyatshengisa ukuthi angakhona ukukhwatha nezinye inchaba. Exactly. So sekulithuba nje nesikhathi sokuthi angathatha ikhono lakhe ayolitshala na kwezinye inchaba ngaphandle kokufocusa eMandebeleni kuphela. Yabona, and then kwesibili akasebenzele phezulu kwevalue because abantu abalandeleli igama kodwa abalandelela ivalue yento leyo. So nanga focusa more on making himself valuable. Yes. Ukhambile because ivalue iyodwa you just mention your numbers and say your figures and say mina for me ukuza lapho or ukuzoperforma lapho ifigure yami nasi. Yes. Angeke bayale because ba understand that the value oyoyi-eda kulesidingo abafuna uzosivala namkha kulesikhala esivulekileko abafuna ukuthi uzosivala.
So nongacala ibrand yakabo Dabit, it's a brand. So mina ngithethe njengekhampani. Ucale ibrand efana no Bongani Mthombothi, ngithatha njengekhampani. Then laba babantu abayi2 engibasebenzako laba. So every platform laba tisifuna uBongani Mthombothi azomotivate. I have to go and deliver the service. That's the value. Then nabathi bafuna uBobo Dabit back in the days, then I understand okay bafuna DJ la. So I must go and deliver the value yaka DJ. So if value ngiyo ebeyi ngipha amandla ukuthi ngikhona ukwenza izinto eziningi. So my advice to you mnakwethu Tunwana. Ayisekho into kumele ikuvimbe nje. Exactly. Unetalenti yeqangale kukaNdebele ukhathele ezinye inchaba. Umkhawulo lo ungasakubamba. True. Ngiyacabanga ukuthi uyaphendula. Kamnandi khulu. Ngiyathokoza Grootman. Yeah. So abantu abafuna ukubhuka bakuthola njani? Net sekuthi ngiberisa umtato munye. Iye. Yeah. Bangithola emtatweni nakuma socials, TikTok ngikhona. Tunwana Kadima ku TikTok, ku Facebook Moses Mahlangu. Bengingumos Tunwana. Manje izinto ziphathe zenzani ziyacrash nani. Ngibuyele straight Moses Tunwana, Moses Mahlangu ku Facebook ngikhona. Yinanye konje. Lezabo kune TikTok, kune Twitter, kune Instagram. iTwitter le. Kune YouTube. Nasafunda kahle. Sebayibiza X. Yayibizwa nge-X. Afunda kahle ngikho kubo Twitter ni. Isesekeleze embili nasefonini. Yeah, cellphone lapho. Phone ungakhona ukushare ama number akho? Iye. Okay. For bookings. 072 Yes. 053 2801. Yes. Asibiyelele Umsebenzi ngabo. ngiyenza yonke nokuba ngi-MC nje sengiqatshiwe December emtshadweni 072 Yes. 053 2801. And then email? Email small letter MMT Moses Michael Tunwana small letter mmt.mahlangu@gmail.com. Namasuku? Your parting shot. Lami ibizo ngincibile ngokamasuku. Ubuhlo obubona la buyatholakala kithi. Ingwani zikhona, amahapa khona, amaphondo khona, namaboda sawagwalakazi. Inomboro osithola kizo to order 072 1593 231. Zibuyelele ngabomo mthandozi. 072 1593 231. 072 1593 231. Bakwethu ibizo lami nginguthando Mahlangu, sikatangisela eGood Life Studios. Sithokoza kakhulu kwamambala ihospitality yeGood Life Studios. Sithokoza isekelo, sithokoza ukuthi basiveze. Sithokoza ukuthi sikhuluma nje uyakhona usizwa because of iGood Life Studios. Ningangilandela ke wonke ama social media platforms @thandomahlangu_. Nangabe ufuna ukubhuka istudio ngapha for i-podcast namkhana ngale ngaku radio nasemniningwana la ngaphasi ungakhona ukukhwatha yona and then nawe uzokwazi ukufana nathi. Sikatangisela estudio sentwane Focus bafethu. Yes. Focus. Bobo Dabit. Yes. Man. Yes. Hey, mkhalangani ngalayelisa. Oh! Ngibona senibambe nodwa ngikhohle ukuthi angalayelisi. Awes. Kanakane nomasuku Dabit. Mnakwethu man Tommy bekuthoba ukuhlangana nawe namhlanje ngithokoze kangangani. Yo ngithokoze ithuba ngithokozile mkhalangana. Namasuku ngithokoze kuya nokubuya. Lami izinyo ngingumoses Michael uTunwana Kadima. Kudima usomlembelele umhobha amangano mphuka konye nabanye baphinde bandini. Indlovu la othembana. Sivereche sakonkomo zimazibo manje lesine ngilokuyama amathole. Ukutshana kwamahlanyeni. Faza amabela amade amulisa umntana ngaphetsha kweligwana eligwana. Ha, mtukulu wemaswati. Shabiya mkhomazi logcole ngemoya ezulu ngakanethu. Ngiyathokoza mkhalangana. Sithokoza ukuthi woke ama movement nama march we need amandebele on TV wasekelile. Woke mkhalangana. Sithokoza kakhulu kwamamba. Timlele sangoma.